Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Shorif. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 1 tarík February, 2025. Aijjar hóboror surhí. Indiyar adalotot toiyari, Rohingyar gura fuainzende elóm foribár báfa sinta. Malaysiar hókumotor aros Bormar Rohingyar bisar gorí dibár. UNHCR Bangladecór boitók, Rohingyare modot goríbar. Insaniyotor hókor dhair aros, Bormar militaryre sáza dibar aros. Rohingyar kemot zulum bon goríbar ettefak óibar aros. UN or dhair aros, Bormar decóittare modot gorí zaibar. Myanmar NUG toiyari, Amerikar loi mili Bormar decóittare modot goríbar. Myanmar Arakan State edde Bangladecór kemor bútottin Indiyar rajdán New Delhi modde héndilla Indiyar kessú cóor ókkolor modde zulum háiyona Rohingya refugee ókkol fori asé dé, héndilla tarár fuainzendilla buli muúmikká elómoré hásil gorí faribólla buli Indiyar rajdán New Delhir Supreme Courtor adalotor zimmadar Surya Kantor torfóttun aiyédde February 10 taríkor modde Rohingyar gura fuainzende óurot tákka edde héndilla primary edde middle edde high schoolor elóm hásil gorí faribólla buli báfa sinta gorí zaibou de yíanor fúañtiyona. Héndilla UNHCR kat tái baade yó Rohingyar gura fuainzende elóm hásil gorí nofaredde éçe bútore Aadhaar card hoó de yían notákedde óile honó hálotor modde elóm fori nofaredde yíanor fúañtiyona. Muúmikká Rohingyalla buli UNHCR edde NGO torfóttun miliyona ba Indiyar hókumot torfóttun Rohingya ókkole elómoré hásil goríbolla de hókumot torfóttun faida hásil gorí faribólla buli muúmikká ham horosor uore báfa sinta gorí adalotot fáisala gorí zaibar asé buli yó hoiyé. Yían óiye dé New Delhi report. Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor dhaiyé de héndilla Malaysiar MAPIM, Malaysia Consultative Council Islamic Organizationor President Abdul Hamidor torfóttun héndilla Bormar Arakan Stateor bútore soledde Rohingyar mamolaré de Bormar decóittar mamolaré ASEAN loi mili zoldi hól gorí zaibólla buli Malaysiar MAPIM or torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtiyona. Héndilla Arakan Stateor bútottin zulum hái Bangladec edde héndilla atarafot decót zargói de héndilla Rohingya ókkoloré modot goríbolla de cántir torof gorí hefazoti intezam loiyona nizor decót Arakan Stateor modde decór right loiyona wafes dibolla buli Malaysiar hókumotor President MIPM or torfóttun Bormar hókumotor edde, Malaysiar hókumotor edde international dhaire aros goijjé dé yíanor fúañtiyona. Rohingyar uore soledde zulumoré bon goríbolla buli ASEAN or torfóttu diyan diyona mamolaré hól goríbolla de zulum goijjé dé hítararé sáza dibolla yó aros goijjé. Yían óiye dé Malaysiar report. Bangladecór hókumotor toitta Foreign Secretary Ambassador Mister Jasim edde UNHCR or Director Missus Haijan edde UNHCR or zimmadar Missus Razvi edde Rohingyar mamolaré hól goríbolla de diyan dibolla buli Bangladecór toitta Prime Minister Chief of Advisor Doctor Muhammad Yunus or torfóttun zimmadar bana giyé dé Doctor Rahman loiyona mocora goijjé dé ibát Rohingya refugee re muúmikká lagatar modde modot gorí zaibolla de Rohingyar mamolaré diyan diyona hól goríbolla buli UNHCR de Bangladecór hókumot loi mocora goijjé dé yíanor fúañtiyona. Forcibly displacement Myanmar national Rohingya ókkoloré lagedde sisor uore modot goríbolla de, Rohingya ókkolor uore sóiyi bisaroré faibolla de, Arkanor modde wafes zai faribólla buli UNHCR or torfóttun lagatar modde diyan di modot gorí zaibolla buli Bangladecór hókumotor torfóttun aros goijjé dé yíanor fúañtiyona. Rohingyar mamolaré hámica modot gorí zaibou buli yó UNHCR or torfóttun hoiyé. Yían óiye dé UN Ministry report. Myanmar Military Council or toite President Min Aung Hlaing or hókumotor daittor hottún Bormar bútore decóittar uore de Rohingyar uore lagatar modde zulum gorí aiyé de héndilla military ókkolore UN Security Council de UN or torfóttun zoldi sáza di zaibolla buli insaniyotor hókor dhai Sali Sowa torfóttun aziya dorhás goijjé de. Éçe bútore insaniyotor hókor dhai nam dóijje de Amnesty International de Fortify Rights de Burma War Crimes Investigation de Blood Money Campaign de Burma Campaign UK de héndilla Burmese Rohingya Organization UK daittor hottún elan goijjé de yíanor fúañti héndilla military hátiyaror saman diya bon goríbolla de, tel diya bon goríbolla de, military hóra maincór dhaiyor list or modde diyóna zoldi kanunor torof duniyar daittor hottún action loibolla de, military ye zulum goijjé de héndilla sobutin ICC International Criminal Court de, ICJ International Court of Justice de, duniyar High Court de, UN or decóttor hottún zoldi action loibolla yó aros goijjé. Yían óiye de Amnesty International report. Bangladesh Cox's Bazar kemor bútore héndilla Rohingyar torfóttun hátiyar dóijjore dhai ettefak óiye buli hoi becá-becí hóbor ókkol neeli aileyó, dinor thaimor modde ettefak óiye buli hoi elan gorí aileyó, raitor thaimor modde óiya noóiya dhai gorér buli hoi enzam diyóna héndilla zulum gorí aiyé de híyanot Rohingya ókkol bicí obodecor sáñte perecani hálotor modde mukabela gorá forer buli yó perecanir sáñte Arakan Times or modde report goijjé. Héndilla Rohingyar bútore hátiyar dóijjore dhai beggín ettefak óiyona nizor Arkanor zobinor hókolla de, azadilla de, nizor cántire wafes faibolla buli ettefak óiyona ham gorá foredde zagar modde aziya añára uttor doin man tanatani gorídde óile Rohingya becá-becí hótom ói zaibói de híyanor fúañti no. Rohingyar azadi cánti de duniyar muúntu ekkán bodnam ói aibói de híyanor fúañti no. Beggín ettefakor sáñte ham gorón becá-becí zoruri. Héndilla mozlum ókkolore kemor bútore zulum gorédde hínore zoldi bon goríbolla de, crimes gorédde hítarare Bangladecor hókumotor hottún action loi zaibolla buli Rohingya dhairot miliyóna ham gorón becá-becí zoruri. Yían óiye de Arakan Times report. Myanmar UN or nomaindar hotá hoiya zimmadar Thomas Andrews or torfóttun Bormar decóittar uore sóiyi torika loi modot gorí zaibolla de, Bormar decóitta ókkole zulum hádde hítarar fúañti sáñt dibálla de, sóiyi democracy boni aibálla de, military ye zulum gorédde hítarare action loi zaibolla buli UN or nomaindar torfóttun aros goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla UN Human Rights Council or hotá hoiya zimmadar Mister Volker Turk or torfóttun héndilla fura duniyar bútore insaniyotor hélafor bara zulum goijjé de mamela hínore tahkikat gorí zaibolla buli US dollar 500 millionor dorhás UN or torfóttun goijjé de híyanor fúañti no. Héndilla zulum óiye de dec ínor nam dóijje Syria, Southern Myanmar, héndilla aró becá-becí fura duniyar bútore zulum ókkol soledde hínore tahkikat gorí zaibolla de, héndilla US noiya President Donald Trump or hókumotor torfóttu yó mamela ínore diyan dibolla yó aros goijjé. Yían óiye de UN report. Myanmar NUG r hókumotor toitta President Duan Lashi r hókumotor Foreign Minister Mister Zin Mar Aung or torfóttun US noiya President Donald Trump or hókumotor dhail loi miliyóna 90 din baade Bormar bútore modot goríbolla de, military ye zulum gorédde ítarare action loibolla de, Bormar decóittar fúañti Amerikar dóu mili hól gorí zaibolla kucícot tákibo buli yó NUG r Foreign Minister or torfóttun elan goijjé. Héndilla NUG r hókumot de Timongor President Ramos or torfóttun Bormar bútore sóiyi democracy de NLD r State Council de Aung San Suu Kyi lóti cúru gorí zelor modde bon gorí raikké de hínore zoldi eri dibolla buli Timongor hókumotor torfóttun lagatar modde Bormar decóittar fúañti democracy aiyé foijjonto sáñt dibo de híyanor fúañti no Indonesiar hókumotor torfóttu yó modot gorí zaibolla buli NUG ye kucícot tákibo de híyanor fúañti Amerikanor torfóttun Bormar decóittar uore kessú modot bon gorí aileyó muúmikká mamela ínore zoldi hól gorí zaibolla buli NUG r torfóttun lagatar modde kucíc gorí zaibor asé buli yó hoiyé. Yían óiye de NUG report. Arakan Times torfóttun hóbor sóiya foóñsaiya like, comment, share goróya bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.